Acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto sambutan tunggal. Sè ka'dimma sambutan ka'dinto bhâdhi èsampayaghi langsung sareng ajunan sè molja Kyai Haji Abdullah Syarqawi. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Nurul Islam Pegantenan, sekaligus Ketua Yayasan Pondok Pesantren Nurul Islam Pegantenan. Dâ' salèrana bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qassama zamana a'wama wa qassama a'wama syuhura wa ayyama. Ala maqtadathul hikmah wat tadbir. Waftataha kulla amin bi syahril muharram. Wa jammalahu bi yaumi Asyura al-mu'azzam, alladzi fadluhu fil jahiliyati wal islami syahir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi anqadzana minadh dhalami wa ala alihi wa sahbihil kiram, amma ba'du. Hadratal mukarramin, habibana wa ulama'ana, nakhusso Sayyidil Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud, sè alhamdulillah ampon rabu dâ' ka Pondok Pesantren Nurul Islam molaè malemma, sè ka'dinto bhâdhi abu-dhâbu aparèng mawaid, bân jhughân aparèng tausiyah dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ è sa'at samangkèn. Bân beliau dhimèn sè bâkto acara sè partama è ka'dinto sè rabu bân sè aparèng mawaid dâ' ka para hadirin è bâkto kasebbhut. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor semoga beliau tettep èlindhungi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpabarokah jiswa èpon, sehingga tettep bisa membimbing bân mengarahkan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ keluarga besar Ma'had Madukawan, khususan Sayyidil Ah Kiai Haji Abdus Sattar Salim Zayadi, jhughân keluarga besar Ma'had At-Tawalib Palpetto, keluarga besar Ma'had Bukit Al-Ambar, keluarga besar Maktab Nubdatul Bayan Al-Majidiyah Paltuding, jhughân sadhâjâ pemangku pondok pesantren, jhughân lembaga sè sempat hadir è sa'at samangkèn. Ta' loppa, è dâlem hal ka'dinto jhughân sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Candana Kadur, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor semoga sadhâjâ beliau, keluarga besar, èparèngana tettep bisa abimbing dâ' ka santrè-santrèna bân jhughân èparèngana kaberkatan è dâlem jiswaèpon. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ tokoh masyarakat, pengasuh madrasah ranting otabâ cabang sè terhimpun è dâlem Wifaqul Madaris, sè korang lebbi panèka 35 madrasah sè agabung, sè bâdâ è bâbâna Wifaqul Madaris disatukan è Pondok Pesantren Nurul Islam, sè alhamdulillah ri'-bâri'in ampon alaksana'aghi Pekan Muharram selama seminggu bân terlaksana kalabân lancar. Sè ka'imma tojjhuwânèpon salaèn syiar, jhughân kaangghuy meningkatkan kesemangatan dâri ana' didik sè èkalola dâri sadhâjâna lembaga-lembaga sè agabung neng Wifaqul Madaris sè bâdâ è Pondok Nurul Islam Paghântenan ka'dinto. Bân jhughân sadhâjâ pengurus Muassasah Nurul Islam, pengurus pesantren, jhughân pengurus Wifaqul Madaris, keamanan khariji sareng dakhili, panitia haflah, wali santri, alumni, hadirin, undangan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè sadhâjâna malar mandhâr èparèngana kasehatan zahir batin sareng Allah, èpaberkata omor, èpalanjhângnga omor, jhughân èpadhâddhi orèng sè husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Maka sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dhâlem bâdâna acara è sa'at samangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ èparèngè sehat bân èparèngè sempat, bân jhughân samoghâ bisa ngala' manfaat bân hikmah dhâri bâdâna acara panèka. Sadhâjâ alumni, sadhâjâ wali santrè, kong-langkongèpon, bân sadhâjâ santrè sè ghi' nyarè èlmo, samoghâ èparèngana kajhuntrongan saèngghâ ngaollè èlmo sè barokah, sè manfaat, dhâddhi orèng-orèng sè èakowè sareng Ghustè Allah, sè èridhoè sareng Ghustè Allah, bân jhughân ridho dâ' ka pa-ponapa sè dhâddhi pasthè dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ ngaollè syafaat dhâri Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bhâdhân kaulâ sè partama ngator sakalangkong attas rabuna para panjhennengngan sadhâjâ. Samoghâ barokah terros ètoronnaghi sareng Allah, saèngghâ khusussa pottra dhâri sè bhâkal èsaksè'è bân èsaksèyaghi sa'at samangkèn è dhâlem hafal Qur'an 30 juz, bân jhughân sè ampon hatam, sè ampon èsalamettè molaè taon-taon sabellunna, bân sè bhâkal dâteng panèka sadhâjâna èparèngana dhâddhi ulama'ul muslimin alladzina yuqimuna hurufal Qur'ana wa yuqimuna hududah. Amin, Allahumma amin. Karana orèng ngapallaghi Qur'an ampon jelas bânnya' ghudhâ'ânna, bân jhughân sangat sulit è dhâlem hal pangamalna. Maka panèka sangat parlo, khusussa dâ' ka walièpon kaangghuy tettep waspada bân ajâgâ kadhi ponapa Al-Qur'an panèka sè dhâddhiyâ akhlakka, sè dhâddhiyâ kahidupan è dhâlem sahari-harina, bân jhughân sè nyabâbbhâghina kaangghuy kong-langkong kaontongan dunyan wa ukhron. Amin, Allahumma amin. Pa-ponapa sè èpangghi'i dhâri para panjhennengngan sadhâjâ bhâdhân kaulâ attas nama panitia pelaksana è sa'at samangkèn, karana nè'mat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon sanget samporna sè èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sakaluwarga bân jhughân dâ' ka para panitia. Mungkin namong dhâri karana kakorang ghâtè'na bhâdhân kaulâ kaangghuy nyangghemmè nè'mat sè èparèngaghi dhâri Ghustè Allah. Maka pa-ponapa sè èatorraghi dâ' ka para panjhennengngan bân sè èpangghi'i para panjhennengngan sadhâjâ tantona sanget bânnya' kakorangan sè èpangghi'i. Dhâri ka'dinto sadhâjâna nyo'ona pangapora. Bhâdhân kaulâ dhâri panitia bân sadhâjâ mewakili dhâri kepengurusan jhughân keluarga besar menyampaikan jazakumullahu bi alfi alfi khairid dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Bân jhughân karana bâdâ dhâbu, "Ma kullu ma yatamannal mar'u yudrikuhu tajrir riyahu bima la tashtahis sufunu." Terkadang parao panèka terro dâ' bârâ'â, kèng ternyata angèn dâ' lao', manabi lambâ' kan ngangghuy pajâng, saèngghâ terpengaruh dhâri bâdâna angèn. Artèna pa-ponapa sè ampon èpastè dhâri Ghustè Allah, maka panèka sè ampon dhâddhi katettepan bân kenyataan. Samoghâ para panjhennengngan sadhâjâ memaklumi dhâlem hal kakorangan-kakorangan sè èpangghi'i. Para rabu sadhâjâ, kong-langkong jhughân dân kaulâ ta' loppa sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ kepala madrasah diniyah Miftahul Ulum. Karna è ka'dinto bâdâ duwâ' lembaga sè èkalola, bâdâ sè formal èngghi bâdâ sè non formal, artèna sè diniyah bân non diniyah, secara ghâmpangnga sè ka'dinto. Sè diniyah èasmaè madrasana Miftahul Ulum. Maksoddhèpon, karana kèyaè seppo dhimèn nyantrè è Sidogiri, mondhuk è Sidogiri, dhâri Sidogiri panèka sadhâjâna santrè sè aghâdhuwi lembaga, lembagana èpakon nyamaè Miftahul Ulum. Maka bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ dewan guru Madrasah Miftahul Ulum, kong-langkong kepala madrasah, bân jhughân sè nomer duwâ' Madrasah Nurul Islam, ka'dinto èssèna Tsanawiyah Aliyah formal, sè maso' è bâkto pagi, sè ka'dimma ampon berjalan molaè awal-awal sampè' sa'at samangkèn, sè bhâdhân kaulâ jhughân hormati, jhughân sadhâjâ wali morid, ponapa sè dhâri Madrasah pagi, karena ka'dinto bâdâ duwâ' dâri siswa, bâdâ sè nyolok, èngghi bâdâ sè menetap è pesantren. Maka sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati, samoga jhughân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èraksa, sehingga tettep èparèngè kasehatan zahir batin, èparèngè barokah è dâlem omor, èparèngè lanjhâng è dâlem omor, bân sadhâjâna kong-langkong para ulama, para tokoh masyarakat, dan kaulâ jhughân nyampayaghi ahlan wa sahlan bân mator sakalangkong atas rabuèpon. Sè saterrossèpon nyo'on dâ' ka sadhâjâ para alumni sè partama, kaangghuy tettep ajâgâ è dâlem hal-hal sè adhâddhiyâghi kaontonganna abâ'na. Ka'dinto mènangkana nasèhat dâri bhâdhân kaulâ, karna è akhèr zaman è sa'at samangkèn sangat amarlowaghi salèng manasèhati. Kong-langkong è dâlem hal kaangghuy molang è tempatta bi'-dhibi' sèbâng, bân sè aghâdhuwi kawâjibhân otabâ molang dâ' ka pesantren-pesantren, mèsalla ka Nurul Islam, Dukowan, Al-Ambar, At-Tawalib, Palpetto, ngèrèng tingkattaghi bân tettep meningkatkan keikhlasan, saèngghâ pa-ponapa sè lakar dhâddhi tojjhuwân è akhèrat paghi' bhâdhi kaollè sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Bân bhâdhân kaulâ menyarankan khusussa alumni Pondok Pesantren Nurul Islam panèka molaè taon adâ' supaya mengadakan kegiatan sè bersambung meskipun secara online, karena samangkèn ampon bisa kalabân lèbât medsos bân laèn-laènna, misalkan Bahsul Masail bân laèn-laènnèpon, ka'dinto neng grup-grup WA sopajâ digunakan dâ' ka hal-hal sè positif, sè bâdâ parsambungan è dâlem roh, ruhul jihad sè berhubungan kalabân agama Islam. Pas parlo èkaonèngè dâ' sadhâjâna wali santrè. Manabi pottrana panjhennengngan ampon mondhuk dâ' ka Nurul Islam, pas jhughân asakola, ya, sakola formal, karna è ka'dinto sakola'an sè bhâdhân kaulâ mator ghi' bhuru macem duwâ', sè ka'dimma sakola'an diniyana dâri program pesantren sanget èwâjibhaghi, artèna kodhu asakola sadhâjâ, kecuali ampon lulus. Pas sè nomer duwâ', neng sakola'an formal panèka ngèrèng kasokan ponapa èpamaso'a dâ' ka formal jhughân, sekaligus manabi bâdâ kemampuan kaangghuy mengikuti program formal. La ka'dinto sè ampon maso' ka pesantren, mèsalla ta' lastarè è dâlem hal pendidikan diniyana bân jhughân pendidikan formalla, maka ta' langkong ka'dinto ampon dhâddhi kapotosan molaè dhimèn, ana' didik kasebbhut èparèngè sorat pinda kaangghuy melanjutkan ke pendidikan otabâ lembaga pendidikan formal sè laèn. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna pertimbanganna dâri negatif bân positif saamponna abâ'na kalowar dâri pesantren nyolok dâ' ka pesantren, khusussa è dâlem hal parjhâlânan ka'dinto sanget bânnya' alebbi'in dâri kamanfaatna. Maka dâri panèka, manabi bâdâ pottrana panjhennengngan ghi' ta' lastarè neng lembaga pendidikan formal sanawiyah sareng aliyah sè bâkto pagi mondhuk è ka'dinto tempat, pas èdina'aghi karna songkan otabâ karna èkaparloè compo'en otabâ hal-hal sè laèn, nyo'on sapora ampon la dhâddhi kapotosan bân dhâddhi pertimbangan è dâlem hal maslahat, manfaat bân mudharatta, ka'dinto èparèngè sorat pinda kaangghuy melanjutkan dâ' ka lembaga pendidikan sè laèn. Tantona kerjasama sè saè è dâlem hal panèka sanget èarep bân nyo'ona kaangghuy èkapahami sopajâ sobung hal-hal sè anyabâbbhâghi korang saè dâ' budina. Pas saterrossèpon, santrè sè asakola pagi sè bâdâ è pesantren sanaos lakè' otabâ binè', ka'dinto ètetteppaghi kaangghuy bisa dhâddhi semangat è dâlem hal ajhâr èlmo aghâma bân ajhâr èlmo-èlmo formal sè berhubungan kalabân aghâma akadhi pendidikan pagi, maka manabi ta' ongghâ kellas neng sakola'an diniyana, misalnya ibtidaiyah otabâ sanawiyah, sekaligus madrasah pagina ta' èpaongghâ. Apa-napa ma' saka'ènto, panjhennengngan bisa nèngalè dhibi'. Karena kadhâng, ponapa nyamana, santrè panèka bâdâ sè korang merhatiyaghi è dhâlem hal diniyana, saèngghâ jhughân neng pagina korang merhatiyaghi. Maka kaangghuy padâ kaulâ, khusus è dhâlem èlmo aghâmana sè fardhu ain, dhâri sasarengan neng pengurus Yayasan Nurul Islam, bân jhughân kerjasama sareng pengurus pesantren bân madrasah, ampon ditetapkan manabi ta' ongghâ sakola'an lemma-lemma istilana, maka sakola'an ghulâ-ghuna ta' èpaongghâ. Panèka kodhu dimaklumi. Dhâddhi khusus dâ' ka santrè lakè' otabâ binè' è dhâlem hal panèka. Karena kaangghuy bisa sajân nèngkattaghi è dhâlem hal èlmo aghâmana bân jhughân sampè' bâdâ amal kalabân amal sè paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapon jhughân kapotosan sè nomer salanjutta èngghi panèka bhâlâ tatangghâ sè èkèngèngaghi nyolok dâ' ka madrasah Nurul Islam formal pagi, èngghi panèka è dhâlem radius jarak sakilo. Apa-napa ma' saka'ènto di luarna ma' ta' èkèngèngaghi? Karana èngghi ampon la maklum pengawasan otabâ è dhâlem hal kabâdâ'ânna siswa-siswi samangkèn sangat memprihatinkan. Ponapa polè asakola dâ' ka pesantren saèngghâ dhâggi' anyebâbbhâghi hal-hal sè korang saè. Bân ka'ènto manfaatta tantona abâli dâ' ka ana' didik, kong-langkong dâ' ka walina. Saèngghâ manabi bâdâ sè di luar sakilo, ka'ènto dianjurkan, bahkan ditekankan kaangghuy bâdâ è dhâlem pesantren. Manabi ta' bisa kaangghuy è dhâlem pesantren sè jarak sakilo, misal ghi' taon-taon sabbhân, dianjurkan kaangghuy melanjutkan dâ' ka lembaga-lembaga sè laèn sè èkasokanè kaangghuy abâ'na panèka otabâ dhâri orèng seppona melanjutkan dâ' ka lembaga kasebbhut. Jhughân parlo mator kapotosan musyawarah wali santri sè dhimèn partama èbâdâ'aghi, santrè sabellunna lastarè dhâri ponapa nyamana pendidikan sè palèng tèngghi è Pondhuk Pesantren Nurul Islam, èso'ona sopajâ jhâ' èidinnaghi, artèna jhâ' papalèman mon ta' kèng bâdâ udzur syar'i otabâ ngallè dâ' ka pesantren laèn. Maksoddhèpon sopajâ istilana ca' Madhurâna ta' ghâ-oghâ. Kadhâng ghi' kellas sekian, kellas sekian, ghi' ta' bisa kaangghuy maos Al-Qur'an kalabân lancar, bân jhughân kadhâng ghi' ta' bisa kaangghuy hal-hal sè fardhu ain, ka'ènto ampon bâdâ hal-hal sè menuntut kaangghuy palèman bân samacemma sè èstona ghi' bisa èjâ-kajâ, maka panèka èso'ona kalabân hormat sopajâ palastarè. Mon ta' bhunten, mon ta' èngghi, èngghi sopajâ dilanjutkan dâ' ka lembaga-lembaga sè laèn. Artèna, sopajâ na'-kana' panèka ongghu dhâddhi orèng sè soleh otabâ solehah, maka èngghi dhâri orèng seppo kodhu aparèng dorongan ijtihad sè tèngghi, parnyo'onan sè tèngghi, saèngghâ ana' kasebbhut bisa èarebbhâghi, bisa nyafa'atèn pagghi' yaumaz-ziham è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhughân kong-langkong ngaollè syafa'atta Kanjeng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas jhughân dhâri poin saterrossa, santrè sè lastarè tugas, karna è ka'ènto bâdâ ustad tugas sè èkalola otabâ sè èkoordinir sareng Wifaqul Madaris. Santrè sè ampon atugas ka'dinto èanjurraghi, bahkan wajib kaangghuy akhidmah otabâ nerrossaghi pendidikan sè lebbi tèngghi sè ampon èsiyappaghi Pondhuk Pesantren Nurul Islam, èngghi panèka Aliyah Tarbiyatul Muallimin. Artèna lastarè tugas maso' polè è ka'issa bâdâ pelajaran-pelajaran tertentu kaangghuy pangoguhan bân sekaligus bâdâ amal dhâri bâdâna èlmo-èlmo sè èkaollè bân mènangka muhasabah samarèna abâ'na alaksana'aghi tugas. Bân jhughân mènangka kaangghuy èso'onè tolong kaangghuy jân-ngajhâna kabhâghusân dâ' ka santrè-santrè sè laèn è dâlem bâdâna è pesantren è bâkto abâ'na panèka lastarè atugas. Pas jhughân usulan dâri sabâgiyân masukan pengurus, ka'ènto sè rèpot è nalèkana bulân Sya'ban polè. Maka dâ' ka wali santri, è ka'ènto parlo èkaonèngè, jhâ' saongghuna libur pesantren, otlah pesantren, èngghi panèka tangghâl 20 bulân Ramadan. Artèna molaè bulân Molod, sobung palèmanan, lakar molaè dâri awal, dâri muassis Ma'had Nurul Islam, sampè' ka tangghâl 20 bulân Syawal. È ka'dissa' hataman bulân Sya'ban, bulân Ramadan, tangghâl 20 bulân Ramadan. È ka'issa', è nalèkana lastarè kegiatan-kegiatan madrasah è bulân Sya'ban, langsung pelaksanaan hataman kètab sampè' tangghâl 20 bulân Ramadan. Ka'ènto mon ta' kèng udzur syar'i, sesuai kalabân è tata tertib undang-undang pesantren, maka ta' èkèngèngaghi kaangghuy èpapalèman, sopajâ na'-kana' panèka bisa konsentrasi terros, ponapa nyamana, bâdâ amal dâri èlmo-èlmo sè èkaollè, teori-teori sè èkaollè dâri sabellunna molaè bulân-bulân sè è adâ', artèna molaè bulân Syawal, bulân Molod terros sampè' ghân bulân Ramadan. Tarètan sadhâjâ, wali santrè, bân jhughân para alumni, bân jhughân simpatisan, panèka jhughân sè sanget parlo èkaonèngè hal-hal sè berhubungan kalabân santrè sè bâdâ è Pondhuk Pesantren Nurul Islam panèka. Poin sè saterrossa, khusus dâ' ka wali tahfidz, nyo'ona targhib dorongan kaangghuy pottra-pottrèna panjhennengngan sè ngapallaghi Al-Qur'an, èngghi senneng bân lebur kaangghuy terros memahami kong-langkong hafal è dâlem Al-Qur'an, saèngghâ ceppet lastarè. Karna kadhâng bânnya' hal-hal sè nyebbhâbbhâghi kendhurrâ dâ' ka pottra-pottrè sè ngapallaghi Al-Qur'an, saèngghâ sanget parlo dorongan, bahkan ètengalè secara langsung ka pondhuk pesantren, diperingati, èparèngè dorongan, bân èparèngè pangalebur kaangghuy bisa nerrossaghi dâ' ka hafalannèpon. Bahkan samangkèn, alhamdulillah, ampon ditingkatkan programma, bân ampon disiapi tempat khusus sè ampon panjhennengngan tengalè bâdâ è jhâlân ka'dissa' kaangghuy tahfidz, ampon ghenna' sareng fasilitas MCK-na, artèna jeddhing bân kamar-kamarèpon. Panèka nyo'ona du'a, samoghâ sajân juntrong dâri pottrana panjhennengngan bân pottrèna panjhennengngan sè bâdâ è lokasi binè'an kaangghuy ceppet bisa hafal è dâlem Al-Qur'an, jhughân sampè' bâdâ amal, saèngghâ è dâlem kehidupan sehari-harinya tercermin pa-ponapa sè ampon dhâddhi katettepan dâri Ghustè Allah sè bâdâ è Al-Qur'an. Pas, saka'dinto jhughân è dâlem hal-hal sè laèn sè berhubungan kalabân santrè, karna salaèn Pesantren Nurul Islam panèka bâdâ è pèngghir jhâlân, bân jhughân santrè bânnya' sè nè'-kènè' è zaman-zaman akhèr akadhi sa'at samangkèn, èso'ona dâ' ka wali santrè kaangghuy jhughân nalèkana bât-lèbât èngghi mengawasi bân jhughân nalèkana alèngghi kaangghuy memberi nasehat kadhi ponapa dâri pottra-pottrèna panjhennengngan sadhâjâ panèka sè tetteppa è dâlem katertiban sè ampon èprogrammaghi sareng pesantren saèngghâ tercapai pa-ponapa sè èkahajhât, èngghi panèka ngaollè kaontongan dunyan wa ukhron, dhâddhi pottra-pottrè sè soleh, dhâddhi pottra-pottrè sè solihin, solihat, jhughân sè salamet, sampè' salamet dunyan wa ukhron, bân dhâddhi orèng sè paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ka'dinto poin-poin sè parlo èsampayaghi è dâlem hal sè berhubungan kalabân program tahfidz, jhughân program pesantren tata tertib, panjhennengngan bisa maos edaran-edaran sè ampon èatorraghi molaè sabbhân, nyo'ona dipelajari kalabân ongghuwân, bân nyo'ona èkaghâli bân ka'dissa', insyaallah sè ampon dhâddhi katettepan, saèngghâ anyebbhâbbhâghi kamaslahatan bân anyebbhâbbhâghi ponapa nyamana, keberhasilna dâri potra-potrèna panjhennengngan. Jazakumullahu bi alfi alfi khairid dunya wal akhirah. Dâri pamator sè car-kalacèr, nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa, khusus dâ' ka para ulama. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto sambutan sè ampon èatorraghi sareng pangasuh Pondok Pesantren Nurul Islam Pegantenan. Samoghâ kalabân bâdâna sambutan kasebbhut, abdhina ajunan sadhâjâ, otamana para wali santrè, bisa memperhatikan jhughân sadhâjâ ponapa kakorangan ka'dinto bisa dimaklumi. Kalabân dhâbu, "Ana urid wa anta turid, walakinnallaha fa'alul lima yurid." Maksud hati ingin memeluk gunung, tapi apa daya tangan tak sampai. Bâdâ ka'dinto sadhâjâ kakorangan bhâghus dâri lembaga pendidikan jhughân acara samangkèn mohon dimaklumi adanya. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sebelum acara berlanjut, nyo'ona dâ' sadhâjâ hadirin hadirat bân ta' langkong jhâ' sampè' mengupload foto-foto otabâ acara bhâghus neng media Facebook bân laènèpon, ta' langkong. Èngghi.